Эки, мээң маар тыва кижилерим. Амды мен мындыг эптиг, алгыг черде келдим. Бо черде мындыг ак-көк чарыш акыштар бар. Бо черниң ады Хитачи дээр. Далай хиинде алгыг, эптиг, маалыг чер. Бо чарыш акыштар. Чазын көк акыштар, чээн өске акыштарлыг. Күзүн кызыл чимелер үнер. Кыйын бысаак өске акыштар бар бе, билбейн-дир мен. Мында чер биле дээри бирикши берген эптиг, алгыг мындыг чер. Ак-көк чарыш акыштарлыг. Кижилер хөй болду. Бо мындыг чарыш көк акыштар. Экизинип тур силер бе? Мен бекке экизинип тур мен. Төдү.